haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Loron di'ak, Sista Lover, kontente tebes hasoru malu fali ho ita-boot sira iha edisaun ohin loron. Múzika sempre iha sentidu ne'ebé reprezenta ema nia sentimentu. Múzika mós bele sai inspirasaun ba ema seluk hodi bele haforsa sira-nia an atu hala'o nafatin moris ne'e tuir dalan ne'ebé mak pozitivu. Ya, iha múzika, iha mós instrumentu múzika ne'ebé sei lori múzika sai furak liután ho knananuk furak husi kantór sira. Kantór ba múzika sai hanesan autór importante ba múzika nia laran, hodi bele fó sai sentidu husi múzika ne'e rasik. Múzika iha sentidu oin-oin, iha triste, kontente, inspirasaun, motivasaun no seluk tan, ne'ebé bele reprezenta rona-na'in nia sentimentu. La iha múzika iha moris sente mamuk tebes no moris sente la iha kór. Ho múzika halo arku-íris iha moris sai naroman liután. Ya, Sista Lover, iha kantór timoroan sira ne'ebé sai hamaluk ita iha edisaun Sista ba ohin loron. Sé de'it mak sira? Loron di'ak, Sista Lover sira, hamutuk fali ho ha'u Marcia Ximenes, com certeza iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ya, Sista Lover sira, haksolok tebes tanba sei hamaluk imi iha minutu balu nia laran, ne'ebé mak ita sei bá haree hamutuk ita-nia kantores rai-laran, ne'ebé mak sei fahe sira-nia múzika ne'ebé mesak furak iha edisaun ohin loron nian. So, ya, Sista Lovers, iha edisaun ida-ne'e ita sei bá haree hamutuk ita-nia kantór bonitu ida, no mós ita-nia kantór bonita na'in-rua, ne'ebé mak sei fahe sira-nia múzika ne'ebé mesak furak iha edisaun ohin loron nian. Ya, Sista Lovers, atu ko'alia barak liután kona-ba sira, tuirmai ita bá hakat ba iha segmentu primeiru nian. Iha segmentu primeiru ida-ne'e, ita sei bá haree hamutuk ita-nia kantora bonita ida, ne'ebé mak foin lalais ne'e realiza nia múzika ida ho nia títulu Salva Ha'u Na'in, no múzika ida-ne'e primeiru ba nia hodi fó sai ba públiku. Atu hatene sé mak ita-nia kantora bonita ida-ne'e, tuirmai ita bá haree hamutuk. Ohin ha'u mai iha Na'in. Ya, Sista, múzika ho títulu Salva Ha'u Na'in ne'e inisiativa husi Didina rasik ne'ebé featuring ho Eju Duka, hodi finaliza no kompleta múzika ida-ne'e no ritmu husi gitar ne'ebé toka husi Eju Duka, no ikus mai release iha loron 25 fulan Agostu tinan 2021. Múzika Salva Ha'u Na'in ida-ne'e hanesan single ka múzika primeiru husi kantora Didina Duka. Mai husi esperiénsia moris ne'ebé nia enfrenta wainhira hasoru kondisaun moras. Maibé prezensa, grasa no salvasaun husi Maromak mak haforsa Didina bele forsa hasoru moras ne'ebé iha momentu ne'ebá nia sente. Ya, Sista, husi esperiénsia moris ne'ebé nia hasoru, ikus mai finaliza múzika ida-ne'e, hodi nune'e bele inspira fila fali sira ne'ebé monu iha susar nia laran. Katak Maromak sempre ho ita iha situasaun saida de'it, maske iha situasaun difisil mós. Salva ha'u, Na'i, salva ha'u. Didina gosta múzika ka iha paixaun ba múzika dezde iha ensinu báziku momentu iha kuartu anu. Didina hahú envolve an iha múzika ho idade ki'ik, wainhira sempre tuir atividade koru iha igreja, no atividade igreja sira seluk ne'ebé relasiona ho múzika ninian. Aleinde hanesan kantora, belun Didina mós iha atividade seluk hanesan servisu, tuir atividade desportu hanesan futsal no seluk tan. Ya, hanesan mós feto ida, Didina mós la haluha atu sempre fahe tempu hodi halo mós servisu uma laran nian. Maske ho atividade barak, maibé la taka dalan ba Didina hodi nafatin esforsu no buka meius hodi treinu múzika iha fin semana, atu bele dezenvolve liután ninia talentu iha múzika. Múzika Salva Ha'u Na'i hanesan múzika primeiru ba álbum husi Didina, no iha planu ona hodi realiza tan múzika tuirmai nafatin kolabora ho Ezu Duka. Ha'u ema bitlaen. Múzika ne'e ha'u kria tanba ha'u inisiativa rasik, no mós múzika ne'e mós relasiona ho ha'u-nia moris loroloron. Sin, múzika ne'e ha'u kria momentu depois de iha fulan Maiu, sin, fulan Maiu, iha awal Mei sira-ne'e. Sin, awal Mei ne'e ha'u kria tiha múzika ne'e, maibé depois de semana rua ha'u moras. Ha'u moras, ha'u moras tiha entaun múzika ne'e ha'u sei pending hela. Depois de wainhira ha'u moras, ha'u sente múzika ida ne'ebé ha'u hakerek ne'e hanesan relasiona loos ida ha'u moras ne'e. Sin, depois de ha'u di'ak, ha'u di'ak tiha entaun ha'u mós hakarak ha'u konvida fali ha'u-nia sobriñu, ha'u dehan ita koko toka fali took múzika ida foin daudauk ha'u hakerek ne'e. Koko took bele ka lae, nia dehan bele. Entaun hein ba bolu nia mós tun mai, ha'u dehan loos ona. Entaun ami toka-toka ba, ami sente, múzika ne'e kapás tiha. Entaun oinsá ita be, ita record took, koko record, ami koko hein ba, ami kolabora ho maun Ganjo ho Jordan, ami koko arrangement halo ba, sente dehan, múzika kapás duni. Entaun ha'u ba hein ba, ha'u mós, ami halo gravasaun, depois de gravasaun, ami halo tiha vídeo. Ami halo vídeo, to'o ikus iha 25 de agosto, sin, ha'u publish. Publish ami-nia múzika ne'e. Sin, ami na'in-rua koko ha'u hakerek liafuan ne'e, nia dehan, oh, ha'u koordena ho nia dehan liafuan ne'e di'ak, liafuan di'ak. Maibé agora títulu ne'e hanesan. Tanba títulu ne'e ha'u tau Salva Ha'u Na'i ka lae. Tenke ha'u dehan, títulu ne'e kayaknya ema nia iha tiha ona karik, mas ha'u dehan lae, buat ida tanba títulu ne'e ha'u hasai tanba ha'u iha esperiénsia rasik ba liafuan ida ne'ebé ha'u hasai, ba lirik ne'e rasik. Ne'e mak ha'u hakarak duni hasai múzika ida-ne'e. Nia títulu Salva Ha'u Na'i. Ha'u sente tempu okupadu demais. Maibé tanba nu'udar feto, dala ruma ha'u mós okupadu ha'u-nia servisu. Sai husi servisu, ha'u tenke, komu ha'u hela ho ha'u-nia biin. Ha'u hela ha'u-nia biin, entaun ha'u tenke fila, ha'u tenke prepara, prepara nu'udar feto, prepara ai-han, prepara ida-ne'e, ida-ne'ebá. Depois ha'u tenke maneja tempu oinsá para ha'u bele bá inklui tan ha'u mós gosta hotu atividade sport. Entaun ha'u envolve an hotu iha jogus. Depois de ne'e, kuandu tempu iha, iha liuliu iha sábadu, domingu. Maibé sábadu, domingu dala ruma tafrak. Dala ruma iha be atividade hanesan partikulár ruma, hanesan ne'e ruma kan ema hotu-hotu halo be sábadu, domingu. Entaun ha'u halo oinsá para oras ne'e ha'u bele fahe ba, hanesan ba tuir tiha atividade ida-ne'e hotu, ha'u tenke bá fali jogus, fila husi jogus, ha'u fila mai, paling oras atu deskansa, koko kanta halimar, koko cover halimar, haree múzika halimar. Momentu ha'u sei iha ensinu báziku, iha SD kelas 4. Sin, depois de ha'u primeiru komuñaun, ha'u kan gosta atividade igreja, envolve an iha akólitus, envolve an iha oratóriu. No depois de primeiru komuñaun, ha'u envolve an iha koru. Koru parókia, ne'ebé lidera husi amu rasik. Iha ne'ebá, iha ne'ebá mós ema koru ne'e, ema mesak, ema señora, señora de'it, iha joven ida rua. Mas iha ne'ebá, koru ne'e ha'u mak paling ki'ik, ha'u ho kolega na'in-haat ida, ami envolve an iha ne'ebá, ami kanta to'o kuandu iha loron boot ruma, iha tempu Natál, Páskua, sempre, ami sempre tang misa ba, se eventu hanesan misa boot, misa nova ruma ka saida ruma, ne'ebé koru mak be saida, ami sempre kanta. Ha'u-nia lia-menon ba maluk sira ne'ebé mak iha talentu, tantu iha múzika, iha sport, iha pinta, iha talentu dansa, kualkér de'it, husu ba maluk sira labele ta'uk. Importante mak ita tenke iha inisiativa, ita tenke iha vontade, iha inisiativa, ita tenke iha vontade. Além de vontade, ita mós tenke kriatividade. Ita kriatividade ne'e importante tanba atu oinsá ema atu good looking, di'ak liu ita halo ita-nia hasil karya rasik atu nune'e ema haree ba kapás liu. Além de kreatividade, importante liu mak ne'e fiar an. Maske dala barak ema dehan, ha'u ne'e iha múzika, iha saida maibé ha'u atu ba oin ladún fiar an. Ne'e, ida-ne'e fila ba ida-idak nia individuál, pesoál. Balun memang iha ne'e barak, maibé nia atu performance mak sente ta'uk, ladún fiar an, maibé lia menon mak ne'e labele ta'uk, sé mak iha talentu promove nafatin. Salva ha'u, ó Na'i, perdua ha'u ba, kaer ha'u liman ba, hamahan ha'u ba ho Ita Espíritu. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Ya, Sista Lovers, ida-ne'e mak ita-nia kantora bonita, mana Didina, ne'ebé mak foin lalais ne'e realiza nia múzika foun primeiru ho nia títulu Salva Ha'u Na'i, ne'ebé maka mai husi nia esperiénsia ka realidade moris ne'ebé mak nia enfrenta iha momentu ne'ebá. Tanba nia moras i depois múzika ida-ne'e sai hanesan inspirasaun ba nia, hodi fó sai ba públiku atu bele inspira fali sista sira seluk, atu nune'e wainhira imi rona múzika ida-ne'e, imi bele halo reflesaun ba imi-nia an katak, wainhira ita monu iha situasaun down nia laran, ita bele rona múzika ida-ne'e, i ita bele inspira fali ita-nia an, atu nune'e ita bele sai husi situasaun ne'ebé mak difisil iha ita-nia moris. So, Sista Lovers, espera nafatin, ita tenke fó apoiu nafatin ba ita-nia mana Didina, atu nafatin susesu iha nia karreira hanesan kantora, hodi prodús múzika barak liután no mesak furak hodi inspira ita hotu. Tan ne'e, ya Sista Lovers, ida-ne'e mak múzika Salva Ha'u Na'i husi mana Didina, espera nafatin susesu iha mana nia karreira. So, Sista Lovers, ita espera katak ita-nia artista rai-laran sira bele susesu liután, bele kria múzika ne'ebé mak furak liután mai ita hotu. Espera sira bele kontinua dezenvolve ita-nia indústria múzika rai-laran nian. Salva ha'u, ó Na'i, salva ha'u, ó Na'i, perdua ha'u ba, kaer ha'u liman ba, hamahan ha'u ba ho Ita Espíritu. Na'i, ha'u ne'e ema mak sala. Ha'u ema kbiit laen. Ha'u forsa la to'o, nakukun falun metin ha'u-nia oin. Salva ha'u, ó Na'i, salva ha'u, ó Na'i, perdua ha'u ba, kaer ha'u liman ba, hamahan ha'u ba ho Ita Espíritu. Salva ha'u, ó Na'i. Salva ha'u, ó Na'i. Perdua ha'u ba, kaer ha'u liman ba, hamahan ha'u ba ho Ita Espíritu. Salva ha'u, ó Na'i. Salva ha'u, ó Na'i.